Shalom, parhalado pasahaton, selamat hari Minggu tusude ruas naman dohoti par mingguanon. Martua ma akan naro di bagasan Tuhani. Minggutta sadarion, ima namargoar minggu papituhon dung Trinitatis. Topik minggutta sadarion, sai 00 do mata ni Jehovah tu akka nama kabiari ibana. Ta puji ma debata di bagasan lasni roha, ta indehon ma haleluya ta puji ma. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumupa langit dohot tanoon. Amen. Mangasahon debata, say hamunangan do ulahonotta, ngot maho ale parhinaluan, tarsunggul maau dibuha siang hari. Pujioku maho di tonga-tonga ni akka bangso, ale Tuhan, endehonokku maho di tonga-tonga ni akka marga, haleluya. Martangiang kita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, sailehon ma Tuhami rohana togu, nabadia pikiran na denggan, dohot roha naringgas
pasauton ulaon nadenggan, saile hondami tuhami, asa sonang hami mangolu di bagasan pangondingim, sai marsi gantung tuhatam mahami, maradopon saluhut musunami, sai ramoti, jala pargogoi mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di minggu ta sadarion, ima sian patik parjolo sahat tu patik pasapuluhon. Patik parjolo, audo Jahoba di Batam, Nina di Batatta, dang jadi marakup au bahenonmu di Batam. Patik paduahon, dang jadi ganonmu, jaladang jadi sumanonmu manang aha di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodina di bagasan aek na di toro dintano, ianggo tunggabe si sombaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guarni di bata, ianggo soture dalanna, aihona uhumna dosogot akan namarsineang ni guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaono Maria maulahamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianin Jahoba de Batam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutani halak pe na mangebati hutam, ai dinaono mari do di tokpa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papituhoni, dibaheni do umbahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, hari paradian nai, jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo naturasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba di Batam diho. Patik panopon,
unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manakko, patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hatana sotutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi hal yangan niroham bagas nidonganmu, dang jadi hal yangan niroham dengan taripe nidonganmu, manang naposo bawa, manang naposo boru-boru, manang lumbuna, manang hodana, manang dia pe ugasan nidonganmu. Beha pandok ni dibata taringot tupatik nat sapului ondo. Audo Jahoba de dapatam nina dibatata pargogo na sohatu dosa jala parimas siluluhun dosa niama amat inoparna ro di sudut patoluhon ro di sudut papaton pinopar ni akan naso roha diau alai asi dorohaku di akan nama ribu-ribu akan namar holong ni roha diau naso mangalaosi patiki imasahatna atong rap mangidogogo mahita tu adopan ni dibata asa di pargogo hita mangulaon patik nai ali Tuhan dibata sai pargogoi mahami mangulaon naumbar tu patik mi amin. Tuadopan ni debata tato potima dosata nagodangi martang yang mahita ale debata nami namarasi roha jalan abadia ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami ro tujolom hui lalahami rikot do asini roham disalut hami halak pardosa
alani ido umbahen na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala hupat hatopot hami, tung najot-jot do hami manimbil sian akadalanmu dabadia, songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i, aidang di halomohon roham hamatean ni akapar dosa, alai hamu baon ni rohana do lomo ni roham asa manghulu. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalason nami marhite-hite pangulan nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasini roham di hami, marhite-hite panandengion, dohot hagogoon ni tondi parbadia, asa tarapul situtu rohan nami manjauho, asa patun, tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Mulutung adong manangisi namar dosa, adong do pangundiata diamai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata, alai dadaholan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa nisaluhut por tibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tabegema hatani debata turpuk di hari mingguon ima nanienet hian Heber 10 sada ayat walu sahatu ayat 10 onom tajahama mar soring-soring. Hinorhon ni haporsiaon do mangului si Abraham dong dijo bukas tutano si jalaonna bahen tean-teanan saut do ibana bukas soadong diboto si topotonna. Ai dipaimai malu hutana marojahan nahot na pinandian jalan na pinauli ni debata.
Dibaheni tubuh dosian nasasadai naung mate dohonon nasatorop ni bintang ni langit, nasa godang nirihit di topi laut, naso dapot bilangan. Marhite-hite pandok nasida sisongoni di tariason, panjala hido nasida di parsambuloan. Alai na dumenggando di halunguton nasida, ima na di banua gijangi, dibaheni, dang di hailahon debata nasida, naolo do ibana goaron debata nasida, ainunga di paulina di nasida sada huta. Ima sahatna, martua do akana tumangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amin. Taha tidakon ma haporseotai songon nahina tidakon nidong atas haporseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di birata Jehova ido ama pargugu na suatu dosa na tumapa langit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jehova na sasadai iman at tinubuhon ni si Maria nagabe-gabian sian pun di parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natumaon na bernit di panghuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang natuat tubanatoru dung tanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik ke surgo lau hudul tusiamun di bata Jehova amanai pargogo na sohatudusani isi maibana pai mamulak sogot tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea diton di parwadia jaladong sada huria nabadia huria hatapan halak Kristen akan nabadia dohot dihasesan dosa dohot dihatai namandok mula mulu dusudangin halak mate dohot dihanguluan nasara sudah. Tabegema puji-pujian sian lansia dungi di udton ina Kamis.
Tikting di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu 10 Agustus 2025. Sada, Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu waludung Trinitatis. Doho tema, Sai 00 do mata ni Jahoba tu aka nama kabiari ibana. 2. Partangyangan sektor. Di hari Jumat tanggal 15 Agustus 2025, di Patupa Huriatado Partangyangan Sektor, Maringanan di Bagas Garejon. Turpu Jamita,
di enet sian Jeremia 34 ayat 12 sahatu ayat 16 dohot tema mangolu songon ngolu ni aka naung mangalua. Atong ria mahitaro tu partamiangani dipuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Tolu, ruas pindah sektor. Keluarga inang Nyonya GP Sihaan Boru Manulang pindah tu sektor 2 wik 5, alamat Jalan Selat Makassar E7 nomor 10 Sada, Kapling Angkatan Laut. Opat, Dewan Kononia. A. Seksi Remaja. Di hari Sabtu tanggal 16 Agustus 2025 pukul 10.30 WIB di Patupa Huriatado PA Remaja, maringanan di konsistori gereja. Nani uluhon ni inang Bibilfro Juliani Boru Tarihoran. Nats PA di enet sian Roma 10 ayat 12 sahatu ayat 10 tolu. Pinangido tusude remaja ni Huriata dohot parguru malua asaria mandohoti acara PAE. B. Seksi Naposo Bulung. Hombar tu program seksi NHKBP Pondok Bambu tahun 2025, seksi Naposo Bulung ni Huriata patupahon workshop literasi keuangan. Ima laho mambohali aka anggota Naposo Bulung dohot pengetahuan na aplikatif taringot literasi finansial secara ekonomi. Di Patupamai di hari Sabtu, tanggal 16 Agustus 2025, pukul 10.30 sahatu 20 WIB. Maringanan di aula lantai 2, Gereja HKBP Pondok Bambu. Narasumber, Inang Sintua Nyonya Lista Lumban Raja Boru Sirait. Pinangido tusude Naposo Bulung ni Huriata, asaria mandohoti acara workshopi. C. Seksi Perempuan Huria Manang SPH. Hombar tu program SPH tahun 2025 dalam rangka perayaan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia Napa Walupuluhon, Seksi Perempuan ni Huriata Manang SPH patupaon perlombaan ima senam bersama perorangan, lomba memindahkan gundu pakai sumpit, lomba kereta bolon, lomba makan kerupuk. Di Patupaimai di hari Senin tanggal 10 Agustus 2025, mulai pukul 6 WIB sahatu nasidung, maringanan di halaman gereja. Pinangido tusude ruas ni Huriata, asaria mendohoti acarai. 5. Dewan Kononia Manang Komisi Beasiswa. Hombar tu hasil raport BPH KBS Minggu tanggal 3 Agustus 2025 ditotopon gabe tambah naman jalo beasiswa tolu hala Ima Sada Mihele Astria Ayurenta Purba Kelasia SMP ruas sektor opat wik 16 anak ni amang keluarga Helmut Smith Purba Inang D. Boru Nainggolan. 2. Scania Vanessa Suanda Siregar, kelas 5 SD, ruas sektor Sada Wik 2, anak ni amang Hotler Abdelson Siregar, Inang M. Boru Sitorus. Tolu, Yohanna Nainggolan, kelas 4 SMP, ruas sektor Sada Wik Tolu, anak ni amang Ramses Nainggolan, Inang R. Boru Saragi. Onom, amplop tu haporluan pakobasion sosial Huria. Di Minggu Sadarion tanggal 10 Agustus 2025, di Patupa Huriatado papungu amplop tu haporluan pakobasion sosial Huria. Tapasahat mai tujolo, dung sidung jamita dohot partondingna, pelian parjolo tolu kantong, ima tu Huria dohot tu pusat. Amplop tu hapor luat pakobasion sosial Huria tujolo dung sidung jamita atong tapasahat ma peleatai di bagasan las niroha. Pitu, amplop tu pembangunan gedung sarana penunjang gereja. Di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2025 di Patupa Huriatado papungu amplop tu pembangunan
Gedung Sarana Penunjang Gereja di Pasahat Mai Tujolo, Dung Sidung Jamita. Walu, Bajar Makanan. Di Minggu Sadarion tanggal 10 Agustus 2025, Seksi Inahana bekerja sama dohot panitia pembangunan Patupahon Bajar Makanan lau mendukung pembangunan Gedung Moria Baru. Pinangido tusude ruas nihuriata asa dohot berpartisipasi mendukung kegiatan ini. Di Patupa Mai Dung Sidung Parmingguan Manogot dohot Parmingguan Arian maringanan di halaman gereja. Sia ruas Namar Sahid di bagasan Parsahitodo ruas nihuriata Sada Mercy Clementia Boru Simanjunta anak sekolah minggu nungamula tubagas nasida dung piga-piga ari dirawat di rumah sakit Eka Hospital Harapan Indah ruas sektor 2 Wikwalu. 2. Heni Boru Silalahi nungamula tubagas nasida dung piga-piga ari dirawat di Rumah Sakit Primer Jatinegara lantai 5, kamar 504, ruas sektor 2, Wik Pitu. Tolu, Amang Sintua M. Hutapea dirawat di Rumah Sakit Angkatan Udara Dr. Esnawan Antariksa Halim Perdana Kusuma, ruang Garuda kamar 10 Tolu, ruas sektor 2, Wik Pitu. 4. Inang Nyonya Anna Silalahi Boru Marbun dirawat di Rumah Sakit Duren Sawit, ruas sektor 2 Wik Pitu. Tabuan ma di bagasan Tangyakta asalam tu hipasna di hilala rohana sida. Parhepengon tuhuria 10 juta 310 rupiah. Pilihan tu pusat 10 sia juta sia ratus 38.600 rupiah. DSA 500.000 rupiah. Transistori 700.000 rupiah. Panitia pembangunan 2 juta sia ratus ribu rupiah. Pungumai sude 40 juta 352.000 rupiah. Songonima tikting di huriata di bagasan mingguan sai di pasu-pasu tuhatama sude pakobasion dohot peliani bahen sangap dohot puji-pujian di goarni tuhata. Kabegema puji-pujian sian kor gabungan diuduti kor ama.
Di bagasan lasni roha, tapapunguma piliata, uhut marinde hita sian buku ende nomor 468 ayat sada dohot udutna. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramuti ate-ate dohot pikiranmu di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatana hinaholongan di bagasan goarni itu hata Yesus Kristus. Hatani debata turpuk jamita di minggu pawaluhon dong Trinitatis imana tersurat di buku Pesalmen 30 mamukamai sian ayat 12 tolhas tu ayat 22. Pesalmen manang Mazmur
33 ayat 12, sahatu ayat 22, soso-soso marhana lopon Jahoba hujaha tutonga-tongata songono didok disi. Martua ma bangso na mardebatahon Jahoba, bangso na pinilitna laho ainonna. Manatap-natap do Jahoba sian banua gijang, marnida jolma manisia sudena. Manatap-natap do ibana sian ojahan ni habang sana, dopak pangisi ni tanong on. Ibana do majadihon rohana sida sudena. Dia toy do sude pabahenan nasidai. Dada hina deak ni parangan pamonakor raja. Dada hina tipul ni gogo paluahon nabegu. Pangalecem do nang hoda panupahi. Jaladang hina tipul ni gogo na paluahon ibana. Idama, sai nol do mata ni Jahoba tuaka na magkabiari ibana. Akka na magkalunguton asini rohana. Asa dipalua tordinasida sian hamatean. Jala dipangolu nasida di haleaon. Sai di halungutor rohanami do Jahoba. Ibana do panupahi dohot lobu-lobu nami. Ai mangasahon ibana marlas ni roha dohami. Marhaposan tugo warna nabadiai dohami. Sai pasonggop maasin ni roham tuhami ale Jahoba hobar tu pakkalunguton nami diho. Ido sahakna. Hamuak kadong at caha persyaon di bagasan goar itu hatta Yesus Kristus. Adok sada ilustrasi na laho patol hasokku di bonani jami taon. Laho pajonoko kita tuturpuk jami taon. Di sada huta mersakap pangisi ni hutai laho mamukka sadadalan. Membuka jalan yang baru. Somalna amanginang bolo di huta. Say margotong royong do mololaho patupahon sada na berhubungan tu kepentingan umum. Ala kepentingan umum do na mamukka dalanon. Margotong royong do parhutai laho marsagi ulaw. Somalna akka ina songoninang akka danak tusunge doy. Laho papungu pasir manang batu. Akka ama marsiwa pangguna. Adong namar sibuah gargazina. Adong nama buah sengsona pemotong kayu. Mardala dodo denggan belau ni. Ala yang sada na menarik di sitio sengsoi. Di parrohani mana di sadahau nanaing ponggolon nai, gotapon nai, say makulik-kuling pidong.
Lam di pamana imana suara ni pidongi, suara ni pidong na mekmet. Bah, ibereng ibana ma narodo hape idung ni pidongi. Mabuan meme si pangano laut anak nai. Berpikir may ibana. Bah, berarti dang buoy do pe habang anak ni pidongon. Dungi itad day ba nama batang ni awi itadik kumajui. Ditotas ma tunay kajulunay laho manabangi hau laho manotas mabay dalani. Dung 2 minggu nai mula ibana mo siya si isubay mana huturi mana hawi tang makuling be pidongi. Di boy imana makasimpula berarti ngaboy habang pidong si 2 minggu na tarsada. Iseng so ibana ma pidongon, pidongon, ahon, hawon. Dung daburu pani peak, toho ipareso mana asar di pidongon, asar sarbe. Dangadong be memang anak ni pidongi di si. Alai sian asar di pidongi adong di parroho ni bana sada karotas. Ikarotason adong tulisan do gambaran. Horoa karotas ni sekolah minggu don, baba pidong kan manaru asar horoa. Do makarotasi horoa bana sarna. Gambar isi Tuhan memeliharamu inna. Iramoti de batado ho inna. Hamak kadongan sadar mamatay. Bah, gari pidok kape iramoti de batado inna bana. Di partikian na sailam masihol hita di parrohahod dongata di parrohahod kalak di parrohahon ng alay nga kau makan na mabelu iti tatong kibirohon ako di parrohahon nakamata anyway ngo nakamangin ang kebahagiaan ni Hajol Maon dakula na ni ikom marhepeng nama dang nakon ulat tabba sinamo na makibegat tarawong Kucuba searching AI. Apa sekarang yang sangat dibutuhkan oleh manusia untuk memperoleh kebahagiaan ini? Torialusi. Titik pertama, perhatian. Ngau sob benua yang sudah perhatian tak? Ayo ben orok nakim marsatay biji bero panilo tuak ka amanami nanami di son. Enga gudang nuaing ari-arita batar songoni badang tu inatai be. Ngahurang perhatian ni ba tu inatai pe ngahurang perhatian di ola tu handphone naman nuaing. Ngasahol na son 00 matatta. Ngasaholan na huson. Butuh do hita nuang perhatian. Alai hita sendiri do pahulak ko ni. Alani apul-apul do turpuho jamiton marhiti parminggu atas sadarium. Anggo tu hatai say 00 do matana tu hita. Alai 00 na positif dua kamanginang da. Ayong do 00 na negatif. Aro teh 00 na negatif pak kamanginang. Ipilototi kan, ibolang. Yang iri do. J00 na positif gon. Tertuju. 00 artinya terarah dang na dipilototi. Buasa di dok
perpesal menon akka manginang. Adong memang na melatar belakangi. Dia ka bangsa-bangsa sekitar ni bangsa Israel. Pamahaman na, panadaan na tu debata na sida, debata bal, debata ganan. Asing do panadaon na, dohot debata na tinad ni perpesal memanang Raja David. Ang guwak ka bangsa-bangsa sekitar na adong do tikini debata na sinuba na siday modum. Ay maludong mangula debata na siday, adong do tikina modum na. Alay ang go perpesalme madudaw. Ido ben na do ibana di pesalme 120 sadai. Dangolo nok mata. Jala dangolo modum yang go si jaga Israel. Jiala, au pemahaman ni nasida bangsa sekitarin nak kining si patamurum do di batani sebelah sida. Jo do di ulahon nasida. Akan asala kana hurang. Alayang go perpesal memadok na prosea di debata sito palangit do tanui daw dakya modumi. Alani di boto ido saluhut ahana tauda. Kari na di rohatai di boto ibana inda perpesalmen. Alani so tungadong halak na terajum. Bicas so di ide debata. Bicas so di bereng debata. Dah dong bicas so di bereng. Tertuju do. Masuk akal do memang kesaksian ni perpesal menonak kama. Ala memang hiado masa lalu ni bana. Songon nakin. Dah dong mabotoi ni naruhana. Imana? Naniulina inatani si Uria. Natinak konay. Garia na margabus do pa ibana. Atik penang rosuruan ni debata Samuel. Paingot to ni bana. Dahang ba? Alania ka manginang di tonga-tonga ni panggulmito ni nguluta. Di paingot hita. Marhite turpuhon. Say nol do mata ni Jehovah tuak na magkapursiya iba. Dangarong nanggo sedetik pun. Ay boy dui, ate, badui. Sungguh dia do perjadiin. Gari hamu akay na nami boy kan. Baik ko kamu jo tikina julo hamu marda nami met. Makata tayo do hamu do ngamison. Ang may anak ko muna na met. Tung sungod dia asik muna makatay do ngamunaon. Say, iko parrohon muro nakining. Danak. Agari hita, col mabuy. Na pinuki terbatasan. Lama, di bata. Songonido nang, dia kaparukilon ni ngolu. Ay doon na masa nakining, halak Kristen na di Heberi. Ay buhado hamion namar Tuhan. Buhado hami akka ng porsiya di Jesuson. Buhado hami ng tergowar si huton Kristuson. Ay gudang gopi akka si parsirang gutron namin. Marsika pasuring akka maulon. Ay buhado. Ay di dia do panarihono, di dia do panatapa, di dia do pangaramutin ni Tuhan inda nasida. Gabe munggil, gabe moleng. Ido benaro rakin na manura surat Heberi. Di patorang ma akka parhapor siyaon daripada narubi. Molo hubereng siyan gijangon atau pita naro di pertanyaan ini,
alai hulak koma. Ima na dibidu 10 sadai. Hinorhon ni hapor siyaw do di peleo siabel tu debata pelian. Atik penang mati ibana alay sebuy makatay. Hinorhon ni hapor siyaw do tarhicat si Henok tuban wagicang. Jalarang di ibana dang dibolus hamatean. Jala halomuan ni debata do ibana. Hinorhon ni hapor siyaw do di jalo sinoak poda taringot tuna sodapot idona gabe pos rohana di debata di patupai mana di parade mana parawi jala di parade di patupai di gijang ni dulu tak mungkin jala hinorhon ni hapor siaudo si Abraham bukas sian urkas tim tuinganan manang tuluat naso di boto songo dia rumang dohot keadaan. Hinorhon ni hapor siaudo si Sarah terpaima jala pos rohana ikut tubuhan anak ibana hape naung lobi tumibo umurna. Neng dohonon na di siya kamanginang. Tuksongo dia pe. Ragam ni paruk kiloni. Tuksongo dia pe. Borat ni parsirang gutotta. Debata nama parrohahon. Debata na mga ramoti nakin. Akka tokoh-tokoh iman hapur syaun. Nahujahahoni. Debata na mga ramoti parpesal mesi Daud. Ido debata na mga ramuhi tira sa ruritikyon. Diakea hulip dakea lokang pangaramotion na siya kita. Ala di masa ni parpesal menope tangboy ay daudo debata hulip doi daktuki alay daong nina parspesal men. Say noldo mata ni Jehovah tuaka na makkabiari ibana. Alanya kadonga cah persiaw di bagasan gori Tuhata Yesus Kristus. Poin na parjolo si Piopota sian jamita di bagasa sadarion. Siya 2 poin. Lumobi di partikiata akamanginang naserba cepaton. Di kemajuan ni teknologion, di kecanggihan ni akka perubahanon. Bohado tutu. Eksistensi ni debata. Bohado tutu. Keberadaan ni debata. Di pangaramotion ni ngulukta. Ati dotung naung madabu hita songon di pamikirio doh di pandangan bangsa sekitar nakin nedok nai. Adaong ngasih pata hulip daung ngasih pata dang eksis daung bahkan si pata mudum Tuhan ni. Songon nani terjemahon yaka suluk no poson waing Deus ex machinai. Daung ngapurna bakti daung nga sudah gogo daung nga mecohot wason di batanin. Buhado tutu. Alay di paingot turpuhom mahita kamanginang hotdog. Ido na idok na nakining di ayat 10 10 marpanata do Jehovah siap banwagijang marnida jolma manisia isudena. Manatap-natap do ibana sian ojahan ni habang sana dopak sude pangisi di tita noon. Raang gohita na pungu di sonak kamanginang. Babudo pedohonon. Tunga pala murado tajalo. Na indok niya 10 tulo ay 10 patinakin. Alay buhama.
kasudut na poso na kining naung gudang dipengaruhi nito di ni zamanon na serba hatopon na menggerus hadirion ni hajol mauni na bersifat instan manang pragmatis. Ido benda di bayan nak kening judul liturpuhon marhana lopon. Soso marhana lopon Jahoba. Bohado kesabaratta. Paimahon. Alus dohot paimahon. Pangurupion ni Tuhani. Totu halak na boy marhana lopon. Halak na sa itotok satia. Halak na sa itong marpos ni Roha. Baik kok halak na boy sabar duda. Halak na ikuradi paimahod duda. Songo si Abrahami. Songo si Sarai. Ayang gunwaing. Tau. Ay molo sa pitero. Molo sa sahat. Maul donwaing. Ido tantangan nobel ganwaing di partikyanon. Akamang HP, hapor siyaw ni. Ikut dilatih doi marhiti habengiton. Dohot marhiti nalom ni Roha. Kesabaran untuk menunggu, kesabaran untuk menantikan. Imana parjolo na pinaingot ni turpuhon akamanginang. Napaduahon. Taktaboto. Lumubi itu akka peparata. Tantangan kehidupan kerohanian dohot spiritualitas ni hajol maun tujuluan niaryo. Alay na pasti. Hata nitu hata mergugu. Waso nitu hata hot rodi salinina. Ima tamemeho tuaka suduk na oposi. Asa tong marhaposan. Dohot marhaposyaon na sida. Di pangaraw mo tiyo, dohot di pemeliharaan ni debata, di tonga-tonga ni ngula. Songo dia pe pangotak ni zamanon, hot na sida mangulu di bagasan pos ni Roha ni Tuhan. Itu tugas ta. Molo, taruli hita di warisan kining. Taruli hita di meme haporsyaon ni akka oputta, akka tokoh-tokoh Alkitab na sinuraton ni panurat heber rakining tuhara Kristen na di Ibrani nuaing pe ikuboydo haporsyota gabi warisan tuak kapuparata ikuboydo gabi si memehon haporsyaoni hita tuak kapuparata ido tugas tanuaing. Ido tugas tadung tajalo na kining bohal na sa nol mata ni Jehovah tuhita. Tamemehon hapor siyaw ni itu akka peparata. Marhite. Baunang biatong. Ay si Abraham sa dia lelengi. Siya numur 75 tahun, tu 25, tu 100 tahun. Memang alang na binotobe gajang ni 25 tahun. Alay tung naswarong doha ruar siya pamangan na sada ungut-ungut manang sada komentar na pesimis manang sada padohan na meragukan pangaramotion ni debata di bagasan nguluna. Bahita pe di tonga-tonga ni parnguluta. Ditugu jala diarahot tu siya kamang. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Marpos ni Roha hita tu ibana ala say nol do matana laho marmudu-mudu nguluta. Amin martangyang mahita. Ali Tuhan madok mauliate mahami tua dopa muna badiai. Disude asi dohot tolong ni Roham.
lumobi pasu-pasum nasay mga maramoti hami di gulmit ng ulo nami. Dakya hulip Tuhan. Dakya dauhu siya nakapardalan ng ulo nami. Maulihat manung nga di papotsorohan nami Tuhan. Tuksungod dia pe parsirangguton nami. Di padalan ng ulo nami. Totong mahami marhalam ni roha, habengeton, pay may mapangurupyom. Alituhan de bata Jehovah manami, pergugoy hami mangulahon na ubartuhatami. Marbohal honi mahami Tuhan, laho mamulus dohot madalani ariningulu na pinasahami. Nung hujalo hami bohal, siyan hatami, na mamemehot tuhami ali Tuhan, akka parhaporsyaw na tugu, siyan ni narobi, sahat rodi tikyon. Sungoni mahami nang, dijolo ni akka pinopar nami, dijolo ni akka dongan nami Tuhan. Boy hami si memehon haporsyaw na tugu. Asalam, marmulia ho, marsangap po, dingolo nami. Ale Tuhan, huwag kami tujolom, at karuas ni Huriam na tungod di bagasan parsahiton. Mangido hami Tuhan, di haipason, di hamamalum ni nasida sa luho na. Akka pangubation, akka perawatan dohot akka tindakan medis. Marhite dito nga ni rumah sakit. Jala marhite nang rawat jalan na sida Tuhan. Asa pasik kopo mo Tuhan akka haipasod dohot hamalum na sida ima. Boru ni Huriam anak sikola minggu Mercy Clementina boru si majutak. Dirawat di rumah sakit hospital. Alay nung nga mulak tubagas iba na Tuhan. Songoninang boru ni Huriam hen ni boru silalahi. Dung dirawat na pigarion di rumah sakit Premier Jatinegara. Mauliati ali Tuhan nung nga bolas mulak ibana. Ama namin na posom si tua mispa hutapea. Nuaing tongod dope dirawat di rumah sakit Angkatan Udara Halim Perdana Kusuma. Songonina ina nami inang nyonya Anna silalahi buru marbun dirawat di rumah sakit Duren Sawit. Tuhan asiroham pasu-pasu mahai pason hama malum di nasida saluhna. Tanggali bolok kesude sahit siya daging pamatang nasida Tuhan. Soluk mahai pason. Pasuang magogo nasida. Pasuang maakahay pason nasida Tuhan. Asa marlas ni roha karuas ni Huriami. Madalani ariningulu na pinasahami. Songonima saluhut keluarga na marmudumuduhon. Na madongani perawatan ni nasida Tuhan. Pasu-pasu. Dihamolete horrahanami ali Tuhan. Di pasu-pasum dia karuas ni Huriam. Na marulang tahun di bagas cadarion. Suang songoni na marulang tahun mamukari marsugut sahatu ari Sabtu naroon. Pasikop ali Tuhan las ni rohana sida marhitiaka gajang niumur dohot hai pason dohot gogo na mardapot madalani arningul na pinasahami. Songoni man ang saluhut program ni Huriam Tuhan. Pasu-pasu ak kaparhalado ni Huriam naposom laho makubasi isaluhut na. Pembangunan rumah Muria na baru Tuhan nasay totong dope mardala do dengan pasikop ite Tuhan diaka ari na neng ro asaboy tulus di bagasal las ni roha. Kaama nami na mamadey tukang pasu-pasu sa luhu na Tuhan. Panitia na pinabangki ni Huriami na pinatujolo ni Huriam laho makalujahon ulaw ni pasu-pasu. Songonima sa luhut ulaw ni ruas ni Huriam pasu-pasu asa marparbuy. Asa ado ngali Tuhan sa gihonon, pelehonon namin, laho manupahi ulaw ni. Atong sailam tabay pasu-pasu mi, tu sa luhut,
hami napungudison. Pabor hak mahami ali Tuhan, laho madalani ariningul na pinasahami, di bagasan saminggu 7 lanon, di bagasan las niroha, dohot na totong marhapor siyaw tuho. Mauliate mariho, marhite-hite Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Taudutima, maredehita, Syabukwe nomor 120 laus tapasahat peleata mengurupi sosial ni huriata. Tendeo na ayat 12 jong mahamu. Tatangya kumapiliata. Alede bata ama nami na di Banua Gijang. Hodo haroruan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasan na maulitus. Hupasahat hami masyan na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalar ramoti asa uparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajom mo di tonga-tonga ni huriam dohot di purtibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni si leho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho
Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajom. Say saut malomon ni roham di Banua tungaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamahu. Di sondakot Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor hon madamena tutodim.